بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Digital Content. N na ali kontoŋ. Bii aramisoo la, August karoo tili 10ŋo, 2023. On the 10th of August 2023, día 10 de agosto 2023. N wulita kayira, Ala mu n tiiɲaa n na kayira la. N be muŋ je la, n be a moyi la, Ala mu Ala ye a bee ke kayira ti. N na bankoo, Ala mu Ala ye a faa kayira la, niŋ banku toomaalu bee. Fitinoo be daa wo daa, Ala mu Ala ye a dimbaatu beŋ, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. N na haajoolu kulloo to bankee, Ala mu Ala ye i bee jaara. Saasaatoolu, Ala mu Ala ye i sujaata sahoo la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Allahumma saloo faŋo horomoo to, misilime saabante fureelu, Ala mu Ala ye kafari niŋ neema ke i ye. N na bankoo, Ala mu Ala ye n so ɲaatonka kendoolu la, Ala mu Ala ye n so ɲaatonka hiinantuŋolu la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Kuraanoo faŋo horomoo to. Ŋa ali kontoŋ koteke, ali tooɲimmaalu la, niŋ ali kontoŋolu, ali baadimmaa Bolli Siise le ka ali kontoŋ. Kunuŋ n na update o commencé bari update o ɲiŋ maŋ naa taa ɲaato. Because, i ye a loŋ, kalendiŋ ne ye n soto, so wo le ye a tinna n maŋ naa continuer noo update o ɲiŋ na. N be moolu bee hakkoo daani la wo la. Bari komi n lafita kaccaa la meŋ na rek, wo le mu ɲiŋ ti ko, Usumani Rambo Jaata ɲolu, Bakawunkoolu la Rambo Jaata ɲolu. Mennu ye a loŋ ko, i ye a loŋ niŋ moo leetita, moo tardeta. Hani bii, ate ka a miira nuŋ ko a be tardeeriŋ ɲaameŋ, moo bee be wo le ɲaama. Haa. Gambiya bankoo, n be leetoo meŋ kono, n be tardewo meŋ kono, n be nambarewo meŋ kono, Usumani Rambo Jaata ɲolu bee niyo soto jee le, i bee buloo be jee le. Anduŋ hani bii, wo leetoo niŋ wo tardewo, aniŋ wo nambaroo, i be n dundi kaŋ wo le kono. Because niŋ i taata a jiibee, Salabata, ate ɲanta moolu mennu tomboŋ na, a maŋ wolu loŋ. Niŋ a maŋ ke Facebook jiibewo ti, message, WhatsApp message lamoyoo, nafaa wo nafandiŋ maŋ tara Rambo Jaata ɲolu la. Because i maŋ londoo soto, i maŋ fahaamoo soto, i maŋ kalamutaroo soto, i maŋ daajikoo soto. Anduŋ a ŋaniyoo fanaŋ te i la ko, batu n be a kata la le, n na ŋaniyoo daŋ ŋa wo yitandi n na bankoo la. Itelu ye muŋ ne je, n na baluu dulaa, nte be tara daameŋ to, hani moolu bee be faa la, nte ye baluu. Itelu ye wo dammaa le je. Anduŋ i buka moo la kunuŋ loŋ. Haa, because a keta ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh, niŋ i ye a je hani buŋ kendoo aloo noota Rambo Jaata ke la a kono, Ala taa koolaa Yaya Jammeh. Wo le ye a ke feŋ ti, wo le ye a ke everything bee ti. Bari bii, wo Yaya Jammeh fisiriwalleyaata wo le ma. Anduŋ hani a ka wuuri Salabata meŋ nooma teŋ, hani bii niŋ Salabata bota jee, a ka Daabo meŋ agensa, a ka Daabo meŋ kuma kaŋ, a be muruŋ na kotenke, a be ke la wo le la samata fitalaa ti. I la baluuɲaa be teŋ ne. Bari hani wo fanaŋ te, niŋ Rambo Jaata ko UDP-nkoolu be ate nooma le, i yafata ate ma, ate be a la dookuwo le la. N ko, fo UDP ko taata le baŋ, i ko, ŋa Rambo Jaata ŋa a samba kiitii dulaa le to, because a ye a faŋ appoint ɲaameŋ, a niŋ luwaa foota ɲoo kono. Ŋa a miira ko Mansakunda, i ye a appoint ɲaameŋ, a niŋ luwaa foota ɲoo kono. Kiitii buŋo le ɲanta tooɲaa sabatindi. So saayiŋ, tooɲaa, niŋ a tara ko kuu doo te Rambo Jaata kono, silaŋo te a kono. A faŋo niŋ a laata a faŋ na, ŋa a miira a ɲanta luwaa batu la, a ye kiitiyo batu. Fo ate maŋ laa ko luwaa le be Gambia, anduŋ tooɲaa le ka sabati. Ate maŋ laa wo la. Ate maŋ wo belief soto. Ali a fo ɲiŋ daabiti moolu ye jana. I ye tara Gambia la palaasoo to rek, i be moolu la karifaajoo taa la. Haa, bari luwoolu saama le be a la de. Niŋ wo saamoo siita, niŋ a fanikewo siita, tooɲaa be sabati la le. Inshallahu Rabbi. Niŋ Ala sonta. Haa. So, wo le be ke la kuwo ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa be sabati la, kuwo be seneyaa la. Gambia poliisoolu buka wolu muta. Haa. Because moolu mennu, ali a jiibee, hani moolu mennu ye a loŋ ko drogue diilalaa baalu le mu i ti, diilalaa baalu le mu i ti, wolu buka muta. Mennu ye a loŋ ko i ka a bakisi waafu le, bakisi kiliŋ, fula, saba, i ka wolu le muta. Hani munkoo, niŋ i ye a je i be a muta la mennu bulu, mennu ka ɲiŋ a siti waafu teŋ, i ka wolu le muta. Bari mennu ye a loŋ ko wolu ka a jurumi jurumi waafu le, wolu nene buka muta Gambiya bankoo kaŋ. Bantaa keta jiibee. Moo si container wulindi biriŋ duniyaa kuŋ fo kuŋ. Moo kiliŋ doroŋ ne be wo kooma. I ye a wulindi, a be taa futa la Gambiya, ite dammaa le faŋo be a fintindi la. Ali nene ye wo je duniyaa miŋ to. Bari i ye bantaa ke jamaa le muta meŋ ye a loŋ ko tooɲaa, tooɲaa, wolu le niŋ Bantaa Keita buloo be ɲiŋ diiloo kono. A ti jee, because bayiri mansakundaa faŋo buloo be diiloo ɲiŋ kono. Ali ye a moyi i ye moolu mennu muta Brussels Airport. Aniŋ bii teema, ali ye muŋ ne moyi jee? Hani feŋ ali te a moyi la. Hani feŋ ali te wo le moyi la jee. Because of muŋ ne mu, jaloo siŋo be fooraŋo kaŋ. Mansakundaa faŋo buloo be diiloo ɲiŋ kono. Hani feŋ te fo la jee. Ɲiŋ ne be keeriŋ ntolu yaa. Mansakundaa ye interestoo soto kuu wo kuu to, kutu buka tee wo to, feŋ buka fo jee. Bari i maŋ interestoo soto kuu wo kuu to, i ka wo le ke kuu baa ti, ka a kidimandi, ka a kibirindi. Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye n na bankoo tanka. Gambiya diŋolu, Alamaa Ala ye ali sawoo ke ali yaa. West Africa diŋolu, Alamaa Ala ye ali sawoo londi ali la ɲiŋ moo jawoolu ma Kiilaa horomoo saabu la. A niŋ kuyaa warata de. Billaahi. A niŋ kuyaa warata fo dandulaa te meŋ na. Ntelu la ɲiŋ, Ala. Moo muutuwo te feŋ ti. Billaahi wallaahi. Gambiya benta moo muutuu fula fee. Gambiya benta moo muutuwo le fee aniŋ Senegal. Macky Sall si a la bata. Moo muutuwolu. Billaahi moo muutuwolu te feŋ ti. Haa. Alamaa Ala ye n deemaa Kiilaa horomoo saabu la. Kuraanoo faŋo horomoo to. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Luŋo le ka luŋo joo. A hakkiloo maŋ wo je noo. Because of muŋ ne mu, ate la interestoo, aniŋ a be meŋ soto kaŋ Faranseelu. Bari ate ye a miira ko bii niŋ Faranseelu te nte te baluu la. N na ɲiŋ Afrika ɲaatonkoolu. Ɲinnu maŋ dankeneyaa Ala la, ɲinnu maŋ Ala loŋ. Ɲinnu te Ala kuu to. Ɲinnu be i bulu i fe kuwo le to doroŋ, seetaane doroŋ. Naafuloo be daa wo daa, ɲinnu be wo le to. Ɲinnu maŋ Ala miira, i maŋ Kiilaa miira, i maŋ i la alikiyaama luŋo miira, i la kaburoo i nene maŋ a miira. Ɲinnu i ka meŋ miira doroŋ, a be soto la ɲaadii, m be a domo la ɲaadii. Haa. Itelu la miiroo mu ɲiŋ doroŋ ne ti. A be soto la sila wo silandiŋ na, sila wo. Hani moolu le be faa kaŋ jee, hani moolu le be halaki kaŋ, itelu la haaju te wo to. Haa. Biriŋ Sala bata. Fali Salla. N ko a ye fali Salla. Naafiki Salla. Ala. A maŋ beŋ. Billaahi wallaahi a maŋ beŋ. Afrika nene te taa. Niŋ ntelu, niŋ as far as moo dantaŋ be jee. I ye a loŋ n na jiranoolu la wo muluŋ jawoo te. Komi n ko tuŋo. Wo nte. Wo naata saayiŋ saayiŋ. Biriŋ wo keta Nigeria president, a ko yaara faŋ, Nigeria presidentyaa be diyaariŋ teŋ ne, i ye a baŋ nte kooma le. Saayiŋ bituŋ ate buka kuuɲaa ɲini. Haa. Hakkili kuu te jee, miira kuu te jee, ate la kuu te jee silaŋ, silaŋ wo. Ate naata le, i ye a loŋ, komi n ko, niŋ siwolu be keekewo kunna. I naata i ye doolu tara. Komi wolu kaloo miraŋo daakuloolu la teŋ ka i daa bula a kono. Ite muumee wo naata i curumpenta jee, i faata jee. Wo ye a ke wo le ti. Haa. Wo naata le a ye a tara moolu be, Nigeria presidentolu, wolu ka loo kaaraalu le, i ye i daa ŋaaba, i be domandiŋ taa kaŋ jee. Ate muumee wo naata a jolonta jee. Bari ate siwo be kuntu la dingo, keekee miraŋo ɲiŋ kono jee. Haa, Nigeria la ɲiŋ president, ate janniŋ ate be bo la ɲiŋ presidentyaa, a siwo be kuntu la jee le. Put. Haa. Because meŋ mu problemoo ti bii, ntolu la West Africa, a ɲaatonkoolu bee, i buka feŋ calculate niŋ a maŋ ke moolu mennu be itelu bala. Aniŋ itelu faŋolu kuŋo, i maŋ kuu calculate. Haa. Wo dammaa doroŋ. I ye wo dammaa ne calculate. Because i ka muŋ ne calculate? Ali a fo n ye baŋ. A ti jee. Haa? Sala bata jiibee. Ko ite keta presidentoo le ti. Saayiŋ ite maŋ kuu miira kotenke ka wandi diŋolu muta ka i deport, ka i sayindi naŋ. Haa, because of muŋ ne mu, ite be feŋ ne soto kaŋ wo to. Bari wo wandi diŋolu la baluwo, aniŋ i la wo wandi diŋolu la nafaa, ite maŋ wo je kotenke, i maŋ a consider. Wolu ka moo jolu le nafaa? Wolu bee faŋ nafaa ka muŋ ne la? Ite maŋ wo je koteke, i maŋ a calculate koteke, i maŋ a consider kotenke. Because of muŋ ne mu, wo maŋ ke ite la interest, a maŋ ke i la haaju ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ Gambia diŋolu mennu bee be bo kaŋ Jamani ye sayi-naŋ, moo si loo noo i ka i buloo coodi, i ka ɲinnu bee mu criminaloo le ti. Haaju te ɲinnu la niŋ a maŋ ke munkuwaafoo ti. Haaju te ɲinnu la niŋ a maŋ ke ka moolu attaque i la feŋolu taa. Wo si ke noo tooɲaa ti? Walla niŋ a ye a tara ɲiŋ mennu bee ka sayi, ɲinnu bee criminalyaa le mu i la dookuwo ti, Jamani la security warata Gambia ti? Jamani la security Gambia ti? Jamani la CCTV camera siyaata Gambia ti? So muŋ ne tinna ɲinnu be tara Gambia hani bii, Gambia bankoo tenkuŋo niŋ kayiroo ye tara sabatiriŋ wo to? Cannot be possible. A te ke noo la. Niŋ criminaloolu le mu, biriŋ ɲinnu ye jiyo commencé Gambia bankoo kaŋ, aniŋ saayiŋ teemoo, n ɲanta kumoo moyi la Gambia nuŋ, a feloo te ɲiiɲaa la. Bari wo bee ye a sabatindi le ko tooɲaa te kumoo ɲiŋ ti, aniŋ tooɲaa maŋ ɲoo maa. Ka wandi diŋolu toora doroŋ, ka i jarabi doroŋ, ka i mantoora, wo damma. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo damma. Haa? Because moo 200 daa wo daa, wo bee criminal. Ka wolu malankuŋ, wo te caahaana kuu ti de. Ali moolu ɲininkaa mennu ye criminaloolu la criminalyaa loŋ. Bari hani bii, ali nene ye a moyi le ko, i ye moolu mennu deport naŋ, wolu le ye gaŋo soto mennu ye a loŋ ko criminalyaa kuwo be janjandiŋ walla no? Hani? Because of muŋ ne mu? Hani kunuŋ ko i be a fo kaŋ poliisoolu ye moo 20 meŋ muta, i ko i be i samba kaŋ kiitiyoolu la, i ye luwaa le tiɲaa. Niŋ i taata kisikisi, wolu te criminal ti. I maŋ ke criminal ti. Niŋ criminaloolu bee kono a maŋ siyaa. Criminal baalu faŋolu mennu ye a loŋ ko i ka boyi moolu kaŋ ka i la feŋolu taa, Gambia poliisoolu buka wolu soto. Fo i niŋ i ka tara diiloolu la baŋ, fo i niŋ i ka tara muŋ na, moo maŋ a loŋ, bari Gambia poliisoolu buka wolu faŋolu soto. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo bota jee. I ye a loŋ niŋ i ye a je n ka a fo ali ye ko ECOWAS. ECOWAS, naafiki kafoo ɲiŋ, m be wo le ma. ECOWAS naafiki kafoo ɲiŋ. I ɲoŋ naafikoo te Afirika. Anduŋ ɲiŋ ECOWAS, niŋ Afirikankoolu maŋ duwaa, Ala ye ɲiŋ ECOWAS kafoo janjaŋ, Ala ye ɲiŋ ECOWAS kafoo buruka, Afirika nene te taa fereŋ. Because meŋ problemoo ti bii, ɲiŋ niŋ ECOWAS ɲaatonkoolu bee, i bee ka tara, i bee niŋ tubaabu duu bankoolu ka tara teeriyaa la. Muŋ ne kamma? Itelu mennu be siiriŋ palaasoo to, i la nafaa kaŋ. Bari banku diŋolu, hani niŋ wolu faata, i halakita, i la haaju te jee. Foloo, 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 ali a jiibee. Salabata niŋ Jamani la teeriyaa, ali a fo n ye. A ye muŋ ne nafaa Gambiyankoolu ye, a ye muŋ ne nafaa Gambiya bankoo ye, a ye muŋ ne nafaa Gambiya diŋolu ye? Ali a fo n ye baŋ. Hani feŋ. Niŋ a maŋ ke tooroo ti, a maŋ feŋ sii n ma. Haa. Gambiya diŋ jolu le be jee meŋ na haajoo tiɲaata? Gambiya diŋ jolu le be jee meŋ ye a loŋ ko bii, wo Gambiya diŋolu, wolu ka moolu le deemaa. Bari bii, wo deemaaroo, you know, i buka a ke noo because of muŋ ne mu, i ye i muta le, i ye i deport, i ye i sayindi, i taata i sindi dulaa kiliŋ. Dookuwo maŋ soto. Haa, ali ye a moyi le. I ko Gambia, dookuu sotoo buka ke noo. Moolu mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la, keelu le mu, wolu le siyaata. Wo keelu mennu fanaŋ siyaata, fansuŋ dookuwo i ka tara wolu la, wo le mu ɲiŋ ti, i ye tara kapintaayaa la, i ye kapintaayaa meccoo karaŋ, i ye tara a kutukutu la i faŋ ye. Doolu be welding maaniyaa la, i ye welding maaniyaa noo, i ye tara a kutukutu la i faŋ ye. Walla i ye fiitaayaa noo, i ye tara a kutukutu la i faŋ ye. Hani wo fiitaayaa, n na banku diŋolu mennu ye a noo, Salabata la mansakundaa ŋaniye jawoolu, a la jawoolu. Hani wo fiitaayaa, i buka i la motoolu dii Gambiya diŋolu la i ye maintenance. I ka i dii Senegaleelu le la, aniŋ banku koteŋo moolu. I faŋolu la banku diŋolu, i ka wolu baŋ ne. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Niŋ i taata a jiibee, i ye bo wo to kotenke. Hani kararoo, niŋ i taata a jiibee, Salabata niŋ a la musoolu bee la karallaa Senegalee le mu. Gambiya diŋ te. Gambiya diŋ jolu le be jee, mennu ye a loŋ ko karallaalu le mu i ti, professionaloolu le mu i ti. Bari i buka i la feŋolu dii Gambiyanoolu la i ye i karaŋ. Atolu ko ntelu la bankoo be taa ɲaato ɲaadii? Ɲaadii? Ali a jiibee, Hadim Jaŋ ɲolu ye contractoolu mennu dii i la, mintonkaalu le mu. I bee Senegalee. I bee Senegalee. I ye a loŋ kuu doo be jee, wo maŋ ke ɲiŋ ti komiŋ ko i ka fataŋ fansoo le naati puru i la bankoo kaŋ. Hani. Hani Europe jaŋ, Europe jaŋ, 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 ali moolu ɲininkaa. Ali moolu ɲininkaa. Niŋ i niŋ jandiŋo benta dookuwo kaŋ meŋ ŋa a loŋ ko ali bee la londoolu kaaɲanta jee le, walla hani i la londoo tambita a la jee domandiŋ, i be i la bankudiŋo le faasaa la ye a dii le. Jaŋ. Haa. Jaŋ. I la bankudiŋo i be wo le faasaa la ye a dii le. Because muŋ ne mu, i ka a je le ko ɲiŋ, a ye feŋ wo feŋ soto a bee be tuu kaŋ jaŋ ne. Hani feŋ te finti la jaŋ. Bari ɲiŋ doo, hani a be feŋ tu la jaŋ, a be meŋ samba la, wo le be siyaa la diina a be meŋ tu la jaŋ. Bii atelu ye ali a fo baŋ ko, par exemple, Alhaji Konte Daabaa Naan, a be meŋ soto la Gambia, a be meŋ tu la Gambia, aniŋ Hadim Jey, a ye meŋ soto Gambia, a be meŋ tu la Gambia, jumaa le be siyaa la? M maŋ a fo de UDP nka de, m maŋ a fo parti koteŋ moo de. M be Gambia diŋolu bee le ma, ali ŋa ɲoo ɲininkaa wala ŋa a seneyandi ɲoo ma. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Alhaji Konte ka Gambia diŋ joli le la sukuuloo joo? Gambia diŋ joli? How many Gambians? A siyaata. A ka a joo ɲaadii le? Because company le be a bulu, a ka feŋ soto jee. So the same people, niŋ a tara ko mansakundaa ka a la kararoo dii karallaa doo la Gambia nuŋ, teeloo doo la Gambia nuŋ, professionaloo doo. A be kodoo meŋ soto la jee, a be neema la Gambia diŋ joli le ma? A be Gambia diŋ joli le deemaa la? Bari hani, hani, a fele nte Hadim Jey ye Banjul dookuu ɲaameŋ, a maŋ kaati, a maŋ beteyaa, hani siniŋ kutu maŋ tee jee, feŋ maŋ bo jee. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ mansakundaa mu sibijaŋ dubeŋo le ti, i jiyo be daameŋ i nene buka wolu nafaa. Anduŋ na Afrika mansakundaalu bee be wo ɲaa le ma. Ali a jiibee, niŋ i ye a jiibee, Italiyeŋolu la moolu be diyaamoo meŋ ke kaŋ, komiŋ ko Emmanuel Macron be meŋ ke kaŋ Niger, a be meŋ ke kaŋ Niger, a be meŋ ke kaŋ Senegal, a be meŋ ke kaŋ Mali. Niŋ i taata a jiibee, bari hani wo bee, Senegalelu la wo moo muutuwo meŋ ye a loŋ ko a be findiŋ ɲaameŋ, a sondomoo be findiŋ wo ɲaa le ma. Ali a jiibee doroŋ. Hani wo bee, i ye juloo ke a nuŋo la, i be a kuruntu kaŋ. Haa, because Ousmane Sonko, wo mu diŋo le ti meŋ barikata. Wo mu diŋo le ti meŋ ɲaa yeleta, wo mu diŋo le ti meŋ ŋa kututee. Wo le ye a tinna Faranseelu be a kele kaŋ siloo bee la. Ate fanaŋ hakili kunturimmaa, a maŋ hakiloo soto noo ko ɲinnu be m bula kaŋ meŋ na, i ka n duŋ mantooroo le kono. Bari yoomiŋ bi yoomiŋ, luŋo le ka luŋo joo.